Talofa o atamua le Samoa Entertainment TV mai pia ai usi mai whafonga. O sfulu lima masina talua na umal palo ta tele lo tatua tunu u. Ai ole nei la mai tosom ta upo so tanga il fai ngā palota ma le filifili ai o fai pule o le mota. O le wha amsinonga e ana le polo a inga mo le fufonga feta lai o le pale mene le tofai ali o pali ta e umaspau. E wha tautolo fai pule ta mai ta ia totolu le mai ane ai o fi naunga le 10% o le awha e ono fō le mota. E au fi aile to o lua ta mai ta ia le HRPP le fionga li mal manua lofa tu au. Ma whangase li isa poa whiangiai. Ma le to tasi a le fas le fionga minsta lango to o mata nora leota. Na mo mua wala unta upo fai pule ta mai ta ia le HRPP. Na la moli tu ai le fonga fitalai i le wha amsinonga ma manu malo ai talu le tuai un wha tauto la ua. Pe ta ile nā taimi sa talia se fai ungal fa amsinonga ile lu ia to mata nora leota. Paasanga ile meto tia po le awala na salva ile se 10% na mawaiti na to ono. Ai umane le fa amsinonga o le tangia to mata nora ma manu malo ai. Lalo vai ngon tula fono fai ngā palota sao mai ai to mata le pale mene e fai masui o le fai pule ta mai ta ina fa mamai. O le fai pule ta mai ta ile na le HRPP sa to lima iai ta mai ta ina manu malo mai le palota tele. O le finaunga lewa toe o atunta upul nei i le wha amsinonga, ina ua tu ua iai e whai pule tamaita e to o lua al HRPP. Le wha ai unga al wha amsinonga, i le awala na sao mai e to o mata nora il pale mene. O le so valo il masina fo au kuso, e vala wenta upul nei. Inisi o tala le ulol mafua anga na tau mawhai e se tasi o tangata whai ngā ruenga wha avai taimi atu i Samoa, o lo oi au se tali e inu le vaila au tā lava lava. O le whaale tonu le antupu le amtanga o le vai Sene e peo na moli mawina mai le tātou pa angai Australia. Mai na avatu ai lea tangata anu Samoa wha atuptope le whale mai ina ua i loane le tinga ina tele. Moli mawina mai le tātou pa angai Australia, mea nei e le oiloa mai e ainga i Samoa maftianga o lo whenga iai, ma whanau whai ngā luenga. O li patia mai le o ai itua o se vaengo le o whai ngā luenga wha vai taimi Australia, ma le toi fo'i i tonu. O le whaale tonu leo lo o hau fiai ma se vaengo tangata atu i Samoa na ave lalo por kalame, ale malo. Ma alia e aile expire o lato visa whai ngā ruenga, peitai. Ta ua le fionga le malu nele Leilua o ngafa mafsota inga ma lau whai ngā ruenga, ina ua o tātou fasilingia il nā whaale tonu. E le tatau lava o no ese mai no whanga wha mautu iai. O masalomia ua sosola i tua nā tangata, wa afuai na le wha fau ele company o whai ngā ruenga i o lātou visa ngā lue. Ana no nofo ai o lātou whale whai ngā ruenga e peo na whai ele toa tele, ma amana ia lātou konkalate, ele ai lava se a whaina, a wa alamta whai oile nā, al company wa wha mao nia e ngā lulue ai e peo na tali maile sunga le malu. Petai o ta uel tātou pa angai Australia, o whale tonu na e peo ta maita i maitanga, wha pa u maitanga, o na nā le aini tā pasā, ma le tango fio fuala au whasaina o lo tupu pea. I wha maumaunga e le tasi pe lima tangata ua maali liu i ngā ruenga wha avaitai mi Australia, e sili atu. E ese maile au manu ai ngā ruenga ma fe ese a inga, tangata lo a fia i soli tu la fono, pe ona moli mawina mai al tātou pa anga i totonu. Anisi o tala ua wha aftai alo i ai nei e le fionga le pale mia fia mena o mimta afalo nā tunu u, i le toa ma le ono sa ia, o le lava papale ma le langolango o iai Samoa i fi tau le wha mai o COVID, le ana PCI le lalulangi atoa ma tapani ai feo inga mole pui puinga. Samoa e le mawai le nganga whaftai i lo outou sao taua. I le pui puinga o le tunu mai le wha mai. O ni tanga e whai i vasa, ma ni tonu e le tua le tau whai atu o le malo. Pe ana le ai lo o tau whina ngalo, e lango sua i le nei ngaluenga. O lea wata oto ata o mātango fie, i le anga le lei mai o le atua, ua mawhai ona tātou soifua, i to tonu o whaingatā o le COVID. Le tāpua inga i lau whionga i le au mamalu o le malo, ia whaftai le whatotoa, au whia ngai le tātou malo ma tau mwhenga uma, mo le pui puinga o le tunu, mai le wha mai. E le whangaloina, le sao le pulenga mamalu,
ali I mawhaipule a wā nuu mawhioanga. Mai lava I le amatanga o le nei whaamoemoe se ia o mai le nei tuaso. Whaaftai le soa, whaamahalo le tō whaama le uta, na malu ai a tātou tau mawhainga uma. Le pai o taitai o e kālesia I le tunu, ai mai se le au whainga luenga tutofi le atua, whaaftai le tatalo, whaamahalo le tui peo le langi, ia manuia Samoa mo na tangata, a o tātou iai lu I tau o le whaamai. Le au whainga luenga le malo, ia lii, matamai tai fō mai, a tausi soifua. Ai mai se le komiti o whaalawe whaafua sei. Whaamalo le ngā lulue, whaaftai le whaitaulanga mo si o tātou atunu. Ia whaamanuia le atua I o tau whaiva. E whaafetai fo I le vaenga tu maoti ma pisinisi uma I le atunu. I lo o tau sao la lango whaatasi ma le tau mwhai atu o le malo. Whaamalo le ngā lulue, whaafetai le ono sai. O lo o tau whina ngalo alofa ia Samoa. E le I titi le whaafetai ia tātou pāanga mai whafo. I lo lātou sao tāua. I tau mawhainga uma le tātou malo mo le puipuinga o le tunuu. Mai lava I le amatanga o le nei ngā luenga I o mai le so. O lo tātou nuti mea whaatasi pea. Tātou te tatalo, ia sanga whaamanuia, matawi e le atua lo lātou anga le le. Mo Samoa. O le solua o le vai o Sene luono Iulai, lea ua te tala I nā sā. I le lauliliuina o wala uma, mo whaasalalaunga ma polo inga, mo whaalawelawe whaafua sei e le kapineta ana nafi. Ua whaai unga whono ina ai, le whaai uina o whaasalalaunga mo whaalawelawe whaafua sei, a toa ai ma polo inga uma, sa tu ina atu I lalo o le nei whaasalalaunga. O le nei whaamoemoe, e whaataimua I le anga I atu o le atunu, I le tatalaina o na tua oi, whaavao malo, I le aso mua o aukuso. Ia awali itia e lona mana, tāpenanga uma. Ia manuia lau tāpua inga Samoa, soifua. Elena o Samoa tuto o tasi e foula na whainga malo lo tula I mai le taiminei, e whaapena fo I whainga malo a Samoa I sae. Mai o leisi le nā tūlanga mata ina o le whailo I ngā tai o malo e lua I le vai e sonei. Whionga le pālamia fia mena o mimta afa ma le kovana a whionga le manu P.S. Maunga. O le au malanga masi atu I Amerika Samoa I le aso lulu lua sulfito Iulai. E taunu uai I tutuila I le aso lua lua sfuluono. E ta ia e na whionga le pālamia fia mena o mimta afa. Whaatasiai masavanga o le kāpeneta o whaipule malpule ngā. A le vainga whaupwhail whaatotua le tua Samoa o tasi po le whaas. O le whailo inga lea Samoa na lua sato I tolo mai Amerika Samoa talu mai le masino a Aprila sa ia saonga le muma ia fianga o le koviti. Le ai amatalo ia I le solulu lua sulfitu I Amerika Samoa ma wha amaea I le solulu sfuluiva le aso wharaile. O sauno ai ia le konesula o Samoa le territory lungo le KVCK TV Fata Brian Kayo. E mata ina le nei fo I whaino I ngā Samoa na lua, o nei whaato a whewā aia I fo I lea, o tai le tula I mai o le pālemia, whionga fia me ma le kovana, whionga le manu. Ma whaata mai ai, le whionga tamai tai pālemia sa vaenga mata upu whaatala no le whailo inga, o tusa I le 5 tausanga o tuua. O mata upu lau tele o le a tanonoina e au fia ai tūlanga tau whimalanga inga. Soifua malo loina, whewhataua inga, o tūlanga tau pisinisi. Whātoanga ma tūlanga tau tupe ma le puipuinga o le saonga le mu. O te awai atu a I le whaonatanga manisi o le ainga minsta, ia ma whaururunga ua tōwhia, e fua I mata upu ua whātūlanga mai mo le whaonatanga nei. Ua matua a apa mai lava le malo Australia e langolango le polkalame o whaatino e sui o le to manga mo e popo ngati e tono nu mai tu malo o mo Samoa. E peona mo le mawina I le so,
le tongi ai le malo Australia o le faltali malo le Return to Paradise le fanga e whaatasia tu iai sui o nuu itua o te maitai o le malo si anga le inu ul whaatinonga o ngā lue ngamatau la mua le whaale leia mati na e ainga amata mai lau lava maota o le matua po o le aunga o le bloketi le nei o le tautua o se vaenga lava le nei o onga whaawau mo le fausio ni ta i nuu mafio anga i tau la mua i le whaamamafa leo awala e tausi ai whanau awal sa waina ai o whaamtalanga o tiute e whaia i nuu pe a tupu se whaalawalawe i totonu o fio anga. Ia maua le sui awai po le village rep le to manga moe popo ngā tia le loto tele e whaatinoilo na tiute le nuu. O ngā luenga nei ua whanau mai ai se langona mai sui o to manga i nuu e whaia sa lato whaasa ili ngā tupe po papakiu leo moli mawina i lumano le Vodafone i matawhele ia pia. Ono le mawhau ua fiafso sani fo i lato i whanau ele o mawhai o na ngawhatia e mātua o na whaa o onga. O tupe lo mawai whaasa ili ngā tupe nei le taulanga e whaa o ngai whanau e to o fitu ua i loa lo mana o mia o na sao whanga i le tā ua o leo langa o oina. Sao nua whaafta ia le fionga le pristene o le to manga sili niuli na jang. O le manatu ua e whaafta ia le to manga ono le nei taimi ma tautua e lea ini totongi ai o le ono sa e tamwhai e tu mau mga lue whaatasi o wale lumana i manui au whanau ma a inga o mana o mia. Lau Samoa Entertainment TV mai ia pia, te isi whaapoponga le asua tai au le alofa o le atua, soifua.